Terima kasih masih di Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha. Perkenalkan, ta pe nama Evan, dan ini sekarang kita mo bawa review meme atau meme review Kawanua. Torang mo bawa tentang amper sama atau sama dengan Bang Ijal dan juga Bang Andre tentang nostalgia. Tamang-tamang paling tunggu ini. Samua paling tunggu tentang nostalgia. Semua boleh berlalu, tapi kenangan tak pernah takkan lupakan. Memang. Torang mo bahas-bahas tentang nostalgia. Kita mo kasi inga-inga kembali tentang ini. Ini depe gambar. Ingat mainan ini? Masa kecil kamu racing banget. Sapa yang di sini bagini waktu kecil? Jujur, kita waktu kecil bagitu. Waktu kecil kita basewa-sewa sepeda, bayar-bayar itu 2.000 1 jam. Kong baku kuat, sapa yang paling kuat depe gelas paling babunyi. Ada pe temang satu, babunyi, reng, bagus memang, bagus. Depe temang dua babunyi, reng, bagus memang. Depe babunyi kuat skali, serta kita lia nda ada sepeda, nda ada apa, mar cuma depe mulu yang reng bagitu. Ada juga depe temang satu, dia memang, oh, memang kala aksi, dia cari ban besar, dia sewa. Kong dia tanya saran, "Bagimana kang for mo jadi kencang depe babunyi dang?" Kita bilang, "Oh, ini kwa musti pake gelas yang keras." Dia bilang, "Oh, ada gelas keras di rumah." Dia ambe di rumah, serta baku dapa deng kita, dia mara-mara pa kita. "Kiapa ini nda babunyi? Ngana bilang musti cari gelas yang keras." Serta kita lia dia pasang gelas kaca. Mo jadi apa bakeras itu, ngana mo minum cap di situ? Nda ada kasiang, tetap torang musti pake gelas yang begitu. Baku racing memang torang, kita masih inga skali. Memang kita respect waktu-waktu dulu torang, waduh, memang torang waktu dulu nda sibuk-sibuk main HP sama orang-orang sekarang. Kalo anak-anak sekarang, aduh, baku kumpul, serang, serang dia, serang dia. Kalo torang dulu tu paling ini, ngoni tau itu torang waktu kecil, torang pe permainan cuma ini daong. Daong muda taru di sini kong babunyi bagini. Babunyi. Mar ta pe temang dia nda babunyi depe daong karna dia nda pake daong pintu. Mo babunyi bagimana kong nda pake daong pintu? Ta pe temang lebe soe, dia bawa pake pohong-pohong le, mar pohong puru dia se babunyi. Memang torang itu nostalgia enak skali waktu dulu. Torang ini juga, torang kita mo baca, aduh, masa orang-orang nda pernah masa waktu kecil bagini. Masa kecil itu belum lengkap kalo belum menangis di jalang karna ngana pe mama nda beli mainan yang ngana inginkan. Baojo memang, kalo anak-anak skarang itu paling cuma top up, top up. Waktu torang dulu kasiang, torang itu kalo mo bli, pigi apalagi mama pi pasar, torang slalu tunggu-tunggu. Korang so lia bilang, "Mak, titip mama gambaran." Kita saki hati skali, kita bilang, so 2 minggu tu pasar lewat, kita bilang, "Mak, gambaran Power Ranger, Mak. Gambaran, Mak." Kita pe mama nda bawa-bawa, sampe tahun depan nda bawa-bawa. Akhirnya ta pe mak bawa gambaran, mar kalender. Kita mo main depak bagimana itu? Satu kali bagini langsung 2023. Nda tu. Memang torang dulu sederhana skali torang waktu bermain. Memang torang itu kalo dulu-dulu, torang permainan paling gambaran. Oh, senang skali kalo dapa torang pe gaco. Kita, waktu dulu kita pernah main gambaran, sampe berapa gambaran bagini, gambaran abis main depak-depak, apa ini, ces-ces. Sumpah, kita da bermain itu. Yang biking soe itu apa? Depe gambaran muka blakang sama. Yang pas bagini untung trus dia. He, juminten. Gara-gara ngana kita ta pe bapa pukul. Hari-hari kan main gambaran, dia main trus, main trus. Main gambaran, kita masih inga itu waktu main gambaran, main blek-blek. Tau main blek-blek? Lempar-lempar bagini, aduh, memang nostalgia skali. Torang pe perasaan itu kalo main gambaran. Oh, apalagi dapa gambaran yang langka. Yang gambar banteng, tidak dong. Yang gambar Power Ranger merah. Memang torang waktu dulu tu ta inga-inga nostalgia bermain di lapangan bagitu. Semua orang mo rasakan, tapi nimbole ulang karna torang so lebe dewasa, skarang so lebe baumur. So masuk di umur-umur bagini, torang paling torang bisa mengenang. Ini juga torang waktu SD ini, paling torang sering kan bagini. Torang pe guru pas mo maso ada peraturan itu priksa kuku. Priksa kuku sebelum maso kelas. murid legend pasti pernah melakukan ini. Memang komang. Waktu dulu torang priksa-priksa kuku, mar kita langsung dapa doktrin dang diskriminasi. Kalo kita itu anak-anak begini kan suka main di kebong, pasti kuku ini coklat-coklat, itam-itam kan. Pas masuk, ta pe teman-teman datang, ada 28 orang lewat. Cuma kita yang nda lolos, ta pe temang kuku putih-putih bersih. Pas kita, "Ya, Evan, capa ngana pe kuku bagini?" Terpaksa dapa pukul tu tangan. Serta bale minggu depan, oh, de pe beso, dapa suru gunting kan. Kita gunting, serta dapa tanya, "Capa ini bagini? Masih coklat, masih itam?" Kita bilang, "Da pasang riben ini, Pak, di kuku." Abis itu kita berjuang kumpul-kumpul doi for mo maso kelas supaya dapa se maso kita bli gunting kuku. Kita pertama kan kita mulai dari kaki. Mulai dari kaki, abis itu besoknya kita pigi ulang for mo skola. Serta dorang maso aman semua 28 murid. Serta pa kita, kita tetap dapa pukul. Deng ibu bilang, "Ngana ini kapala batu. So bilang akang gunting-gunting. Ini nda gunting-gunting, masih itam." Kita bilang, "Ibu, so gunting ini, mar baru kaki, Ibu. Baru kita datang skola. Cuma kaki." Torang mo maso di mengingat nostalgia dulu. Ini torang, paling torang ini belum ada zaman gadget. Masih torang masih baku dapa deng orang tu, birman-birman masih baku kenal, torang deng torang bermain. Torang ini waktu SD kita masih inga. Torang kalu ba update status bagini, torang tulis, sebelum ada WA deng Twitter, FB, Instagram, di sini torang pe tampa ba update status. Torang tulis-tulis nama, Andre Bajingan, ini. Utu, nda ada otak. Tidak dong. Kenapa ini sudah masuk puisi? Review meme pake puisi. Memang terprank ini depe puisi, cuma sampe situ. Memang ada sesi untuk baca puisi sebentar, jangan komang ngoni lewatkan. Torang baca-baca, abis di skola torang main di rumah. Ngoni pernah ketika main di rumah kong ngana nda sengaja lia ngana pe tamang dapa feto, dapa pukul? Kita pernah bagitu, kita lia ta pe tamang. Kita pe tamang kan bagini, kita lia, aduh, capa ini api dapa bage deng jambu. Kita bilang, aduh, api. Kita rasa kasiang karna kita pe tamang to, kita nya tegor, "Api, Api!" Depe papa kaluar, nintau kata depe papa nama Api. Cuma pangge-pangge nama hari-hari tu Api. Deng kita dapa cembok itu bage deng jambu. Memang kalo bilang nostalgia dulu, torang nda mo lupa. Masa-masa kecil torang, aduh, baku-baku gara orang tua. Sampe skarang dia jadi tua. Memang torang nda mo lupakan kalo torang itu pernah bermain-bermain. Pernah bermain-bermain neka, termasuk, aduh, apalagi kita ini jago skali masi maso lobang waktu kecil. Jika kalian kenal benda ini, masa kecil kalian jahil banget. Sapa yang bagini, yang ada macis dang, macis gas yang ada depe pemantik bagitu, kurang ajar skali ta pe tamang bagitu. Ta pe tamang kase pemantik bagitu pa ta pe tamang satu, tak, aduh, saki. Ta pe tamang satu juga bagitu, kita pinjam, kita tes, kita balas pa ta pe tamang, tak. Depe orang tua cari pa kita. Sapa nda mo mara bagitu, kita kase pemantik di gargantang bagini, pek. Depe masalah nda apa-apa di gargantang, mar ini dia telang. Sekian dari kita, Evan, dan ini torang mo sambut, ini ada ta pe abang-abang juga, masih ada kejutan-kejutan menarik sini. Aduh, ngoni musti, apalagi ada Wewini, aduh. Ngoni jangan kemana-mana, masih di Kawanua Bakusedu. Lawa, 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 ha!